Después, el lado derecho lo pasas hacia atrás. Te queda con la forma de una casita. Necesitamos cinta satinada amarilla, encendedor, pistola para aplicar silicona, tijeras, alambre, cinta satinada verde, tarjeta de molde. Comencemos. Con la cinta amarilla, hacer 6 vueltas en la tarjeta. Cortar. En total haremos 25 piezas. Toma una pieza y dóblalo de esta manera. Y después el lado derecho lo pasas hacia atrás. Te queda con la forma de una casita. Gira el trabajo. Verás el lado satinado por delante. Vamos a repetir. Con el lado opaco de la cinta, doblar así. Después, el lado derecho lo pasas hacia atrás. Te queda con la forma de una casita. Giras el trabajo. Verás el lado satinado por delante. Por este lado, hacer 2 pliegues. Y con la ayuda de una pinza, pasar el fuego para que se pegue. Así queda el pétalo por detrás y por delante. En total haremos 25 pétalos. Toma el alambre y dobla una de sus puntas. Aplicas silicona. Y lo pegas en el pétalo enrollando. Vamos a unir el grupo de 3 pétalos. Lo mismo haces con los grupos de 5, 7 y 9 pétalos. Y después cierras cada uno de ellos. Toma el grupo de 3 pétalos. Aplica silicona y envuelves el pétalo con el alambre.
Aplica silicona. Y coloca el grupo de 5 pétalos. Aplica silicona. Y coloca el grupo de 7 pétalos. Aplica silicona. Y colocas el grupo de 9 pétalos. Toma un papel delgado, coloca en el centro de la flor. Aplica silicona para que quede fijo. Para los sépalos, enrollamos 3 veces la cinta verde a lo largo de la tarjeta. Cortar. Toma una de las piezas y dóblalo en 2. Y lo vuelves a doblar así. Hacer un pequeño corte en una punta. Gira el trabajo y cortar con la forma de la mitad de un sépalo. Hacer pequeños cortes en los bordes. Y sellar con fuego. Colócalo en la flor con la parte opaca hacia arriba. Y completas con 2 pares más de sépalos. Corta 3 tiras de hoja delgada y pegar en el alambre.
Y terminamos pegando la cinta floral. Apóyame con un like, comparte, comenta y suscríbete. ¡Hasta la próxima!